Masia phatra amakaitor. Sanya almighty God ni kok sing khnai phaikha. Phaiti sing tini diari phatra ni kok no tui khnalayano. Haino hai South Korea ono te kaisa kal group. Shincheonji, Church of Jesus, the Temple of Tabernacle of the Testimony. Shincheonji ni meaning hinkhe New Heaven and New Earth. Abono songsana hinkhe Lee Men Hee bo 1984 o kal group no songsabo. Belaikhano boibai soila belaikhano juda bo sak no Jishu bo hinja Masia bo hinja. Pia bo kaitini pastor eba kaitini hormoni pastor hini sawo. Book of Revelation bo simise sabai saimano hini sawo. Phunukjakmani berem neisini batang chidok. Ang Jishu norok motharokno omorno sana bagai ani swarino rohorka. Ang Daud bosongni ang aitorma kasang ani swarino rohorka hini oroje samani o swarino bo sakno angno swari hini bo sawo. Lee Men Hino o swari hini bono poito khlanyarok wan suglai tabukbo omaike samungklai tonglayo. Abono saimana bagai phari singte kaisa Bible verse naileno. Luke berem tangsa butang thamsibrui. Meriom swarino hai hini saka khoroksa sallabai phano se angtongya kho abo bahaike ongnai. Griko thangi singnaike swarini bagai angel on word usongo aboni strong ke 3-2 thiko mahaike phunukjakmani berem nichini batang chidogobo je swari word usongkha abo Greek word hinke angelon aboni strong bo 3-2 aboni maneno srai o swari abo literal se kono borokno samaniya khajani bayrok sananya ringede norok je borok phano de phai angse swari anokari kebo phano Bible no kahamke bujri manya hinkhe no norok poito sane haide sisa baidi mukturi thangai ta tongbai siri khajani bayrok orono sing srai saimana nango o group ongkha diari phatrani group o kal group already notice India o haboi samung khlanyani sengi tongkha Manipur rogo already aboni alert khlaimani singnugo Lee Men Hee already te kaisa kal religious movement olive trio samung khlai tongmani o group bo South Korea ni no o group ni founder Park Tuition claim khlaio bono revelation ni two witnesses ni bisingo khoroksa hini tei bobai physical relationship o je burirok phainai bokothar ongnai hini bo dabi khlaio haipano o kal group 1980 edio decline ongi thangka aboni yagulo aroni independently kaini group okhorka abo tabuk belaino active kaisa hinke victory altar te kaisa ke Shincheonji 1984 o songsajago obahai manamjak group ni no khoroksa Lee Men Hee founder of Shincheonji ni bose kaitoni promise khlaijak pastor pho bisikse chitra te lasima singsa khajani bayrok omhai kal group norni aro phaike norok sisawi tongdi sojak tongdi phaimano tanibati pura already khoroksa khoronile borni member ong itong khana borok ninaro bahaike phari sing naile no puile hangke friendship borok ningbai bahaike friendship samnai borok abo senai nai especially campus ministry rogo malls coffee shop rogo borok ningbai malai phainai park rogo ningbai malai phainai tei ningbai malai borok friendships namnai number 2 friendships nami pai mani yagulo borok te khoroksa friends bai nono introduce khlainai o friends no nono kabangma question simpnek nai soi suri mani bahai soi mathangjak mani tamo hini borok nono singi confuse khlainai number 3 o question ni answer ni jodi ning saimanani mosung thangke borok nono seminar o talangi thangnai o seminar ni course ingke 6 months to 1 year Bible study aro borok meaning of parable kingdom of God kabangma destruction salvation borok sabo promise pastor hini phiringnai te chosen shepherd one who overcome aborok phiringnai tei New Zone Zion Church of Jesus the Temple of Tabernacle of Testimony aborno tui borok aste nini breno nanani sengnai borok sabno target khlai je emotionally struggling ong uitongo borno target khlainai spiritually weak abai borno borok target khlainai je member pastor rok bai walaijak pastor rok bai kisa kha hamya ongjak abai borno borok target khlaio pharike khajani bayrok omhai kal group ni yakri singkati uitong layano buino bo singkati layano hambai